ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Hello, Tatang. Hello, anak. Kumusta kan? Pasensya kan, dahil mawagak nga amok nga orasan di pa naginanam. Okay lang, Tatang. Naimbag nga ron tayo mawag kayo. Oray kaskasano, mapunas ti banog ko no makasarita kayo. Nukasta, nalaos man ti banog mo, anak. Wan nga ron, Tatang. Adoonay ti trabaho mi ita nga aldaw. Narigat at talaga ti biyag dito eh. Ikarkarigatak para kada kayo a pamilyak. Da kayo ngay, kumusta kayo? Nasaya at kami mag-an. Amumot ni nanang mo. Kanayon na damagan no inawagan kaan. Madalagan kami. Tamangan ka no numabaybay amon ti bagay. Di kay agdanag, Tatang. Kabaalak da ito'y. Ni nanang ngay, kumusta? Nasaya at mait. Hanggang nasaba na turog ta, medyo maditirik na itay. Ang baliw-baliw nga minti klima ita dito lugar tayo, iso nga ato ta agsaksakay. Kitaan nyo nga rod Tatang. Amahan no anyamot daytan. Diyak kaya't nga da mapasamak kada kayo dita. Isong agsaksakripisyo ak dito'y para kada kayo. Di kang danag-an. Da kami ti makaamukon ni nanang mao. Wan gayam, Tatang. Nagsarita kami ka ni Rolly di Kalman. Dandani man gayaman ti exam na. Isa masapol nga agbayad man nun iti tuition na. Wan ka nung nga road anak ka. Agpawita kinton bigat, apaman nga agsweldo ak. Uray ti allowance yo. Ipatulod ko matan, Tatang. Agyaman anak ka. Basta salwadam ti salunat mo, Amok anarigat ti trabahom dita. Kabailak da ito'y para kada kayo, Tatang. Bantayan nyo ni nanang, Lumasapon nga ipa-check up. Aramidan nyo, Tatang. Okay ka lang? Itay pa apalpaliwan ka. Kasla na liday ka. Pasensya ka, Jose. Kasla ngamin nagdagson tiriknak. Apay aya. Ibagam na niya ti parikot mo. Adaak dito eh. Mabalin mo nga ibaga kanyak no anyaman ti mang burburibor itakan ka. Amom, mapampanunot ko laeng. Sulit nga tamot laang ti panagsakripisyo ng agtrab-trabaho dito eh. Apay mo tanay bagam dayta. Sana yung adda ka dito'y para iti pamilyam. Wan, ngam apay nga aging gaita. Diyak pa'y na ipaay tinaginawa pa nagbiyak para kadakwada. Apag husto lang ti may patpatulod ko kadakwada. Saan mat ngamin unay adakal ti swelduta dito'y. Ngam na amay sa manaimbag. Dakal atulong dayto'y para iti pamilyata nga adda iti Pilipinas. No diyak la pampanunutan dagiti dadakkel ko. Kastamot ti kabsat ko nga agad-adal. Talaga, kasla kayat kong ti agawid. Nagrigat ito'y. Kan mailiwak unayan kadakwada. Maawatak ti marikrik naman. Ngam panunutan man na imbag. Saan ka dia para iti pamilyam da ito nga aramidam? Pudno dayta. Ngam amangan nga no da mapaspasamak ijay asanda nga ipakpakaam mo kanyak. Awan mat siguro. Ngamno kas pangarigan man tadang agpais oh. Di dala siguro kaya't ang manayunan pa iti pampanunutom dito eh. Amuda ngamin anarigat ti trabahom. Tinasayaat, ikararag mo laangan, asapay la kumataawan ti parikot da ijay. Talaga akas talaangan ti mabalin kong aramidan, Jose. Kat agyamanak, tadaka ka na yun amang patpatibker iti pakinakam ko. Amumot ngayon bilang ka nakaslakabsat ko, manipod nagkadwata dito eh. Asino kumapay nga itagbinadang, nung saan adatalaan nga nadwa, tagpada tamot nga adayo iti pamilyata.
nanang. Apay kasla nagkapsot ti timakyo. Agsakit kayo kadi? Di nakpagdanagan, anak. Awanan yaman na da ito'y. Nanang, di kay ko maglibak kanyak. Apay adi yung ibagbaga masakit kayo gayam. Apay asaan ngay nyawag kanyak na roli. Diyak gamin kaya't amariribukan ka dita, anak ko. Ang mga numaapektaran ti trabaho. Saan arumbang day tanga inaramid yo, nanang? Nagpa-check up kayo ka din? Anya ti ko na ti doktor. Dalpasan, anak ko. Masapol ka nula ang tinaan-anay nga inanak ko na ti doktor. Di kang danag. Kapailak na ito, iyan. Saan na mabalin day ta? Agi patulod akiti kwarta. Tapno makapa-check up kayo anasayaat. Saanan, anak ko. Tabagim ti into naram. Saan ka unay nga agpambanog? Saan ang mabalin, nanang? Masapol ang makasigurado anasaya at isasaadan nyo. Diyak mo't la makatal na dito inaamok ngagsakit kayo. Anak. Saan yun nga ulitan tinaramid yo? Masapol ang maamwak amin ang mapaspasamak dita, nanang. Nang runa no maipapan iti salun at yo. Sige, anak ko. Pasensyakan. Saan to na maulit? Rumbang laang, nanang. Isungarod nga daak dito nga agtrab-trabaho para kada kayo. Kaya't ko na salun at kayo akanayon. Patpatgan kayo unay, nanang. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. No adada ka sa mapasamak iti uray asino kada kayo dita Pilipinas. Denggen ken i-subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Jose, naimbag ta inawagak ni nanang. No saan? Diyak pa'y maamuan ngagsaksakit mo't gayam. Anya? Agsakit ni nanang mo? Wan nga rod, isa madanaganak. Agkalma ka laeng. Patsyak nga gimbag tumot lang ni nanang mo. Nagadayuak. Diyak man lang mataripato mo't ni nanang. Nagrigat mo't tanti kastoy. Maawatan ka, an. Basta agkararag ka. Asaan ko maabaybayan ti Diyos ti inam. Nagsakit namin a panunutan, Jose. Awan pa'y maaramidak ta adayuak kadakwada. An? Kasla kayat kung ti agawid. Kasanong aramidak day ta? Asino ti mangipay iti pagpaagas ni nanang. Siyaklaan mo't tinamnamaan da. Day tangarot kat. Isong agbalin ka kumaanatib kar para ka ni nanang mo. Diyak maliklikan ti saan nga agdanag, Jose. Patpat gagunay ni nanang ko. Sana baybayan datatang kan ti kabsat mo ti inam. Basta ka nayang ni awagam ida. Iti kasta, amom no anya ti mapaspasamak ka ni nanang mo. Mamatiak agagangay lang ang sakit ti bumakit day jay. Isa saan ka kumaunay nga agpampanunot, an? Diyak amo no anya ti aramidak, idinaamuak nga agsakit gayam ti inak manang Emmy. Kayat kuman at aripatuan, ngam diyak maaramid, taadayo akkat nga rod kadakwada. Isu dayjay tinagbalin a rason, tapno nakarkaro pay nga igaed ko ti agtrabaho, tapno makaipawitak iti kwarta a maaramat a pagpaagas ni nanang ko. Napatag kanyak ti pamilya, kat uray asino kadakwada, jak lakit di kayat a maisagmak. Ngam iti panaglabas ti aldaw, kasla kumarkaro ti rikrik naan ni nanang. Kasla kim mapsot a husto ti bagina.
Agingga iti maysa nga aldaw. Dunggen ken isubscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. No kayat mo, iburay mo ti basit a pasamak ti biag mo. Hello, Rolly. Naimbag tayo mawag ka ading ko. Kumusta ni Nanang? Manang, kayat ko lang ipakamukan ka. Ngayon taray mitay ni Nanang ito ospital. Anya, apay, anya tinapasamak. Kalat mo narigatan nga agangas, Manang. Kan kimaro doyag na. Isasaan kami na nagtaktak pa'y in ospital min. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni Nanang? Masapol ka nung agtali na dito ospital, Manang. Tapno maobserbaran di ka sa saad na. Diyos ko, kasla kayat kun ti agawid. Kasla jak kabaulan nga awanak iti dan na ni Nanang iti kasta ka sa saad na. Di kagdanag, Manang. At dito ospital ni Nanang. Maasikaso na naimbag. Kasano no kumaro ti rikrik naan na? Kasano no? Diyos ko, saan kumamat? Manang, di kagpampanunod ti danyaman ang negatibo. Amok aging bagtumot lang ni Nanang. Agkararag tayo. Uwan ading ko. Basta ka na yun dak nga awagan. Tapno maamok ti mapaspasamak dita Da kayo pala nga ron ti makaamo dita. Masapol nga agtrabaho Tapno adda maipawit ko pagpagas ni Nanang. Kan pagbayad dita ospital. Wan, Manang, awagan da ka kanayon. Agan-anad ka dita Uwan ading ko. Apay di ka man makatalnan. Ada problema? Kauawag kami ni ading ko. Intaray da ka naman ni Nanang iti ospital. Marigatan ka nung agangas. Anya ka nung iti ko na ti doktor. In-confine da ka di? Juan Jose, masapol ka nung obserbaran da. Isong agtali na agpa iti ospital. Nagrigat, Jose. Awan na pulos maramidak tadayo akmot kadakwada. Awan na kitidan nada. Maawatan kaan. Ngam saan ka sumuko. Laglagi pam, anakarkaro ita nakasapulan da ka. Amok, ngam nagrigat gayam ti kastoy. Diyak man lamasaranay ni Nanang ko. No kayat mo taagawid, mabalin mat. Ngam no kasapulan nga agtrabaho ka, tapno da maaramat yu ti ospital, agtrabaho ka nga rod. Kan kanayon nga ipariktam kadakwada nga adda ka akanayon anakasuporta kadakwada. Jose, agkararagkaan. Amok nga amin na problema. Ada solusyon na. Agyamanak manan, Jose. Nainbagtanda ka mang patpatibkar kanyak. Kumusta ni Nanang? Anak, kritikal ti ka sa saad ni Nanang mo. Ha? Anya di kay ta sa unday ta. Makalasat pa'y ka din ni Nanang. Aramidin dati amin akabailanda. Tapno may salbar dati inam anak ko. Nakaroon tinyumunya na. Diyos ko, tata, kasladyak ka bahala na sana makita ni Nanang. Maawatan ka, anak. Masyanak una yun ka. Kapoy ayat mo ang makaipatulot iti mabusbus dito yung ospital. Iso asaan ka akas ka rin na makaawait. Anya ti ko na ti doktor. Ada ka di pa'y mabalin tayong aramidan. Aramidin kanti amin nakabailanda anak ko. Masapol ang mabantayan anay mbag ni Nanang mo.
Saan amay pasigurado ka na kami ni Doktor no malasatan na tinasasaan na. Diyos ko, sapay ko mata makalasot ni Nanang. Sapay ko man, Diyos ko. Anya ti madamagan. Apay akas ta tilangam. Jose, critical ti kasasaad ni Nanang ko. Diyak ka muna niya ti aramidag. Kasla mablang-blang ko ak. Diyak makapagpanunot iti nasayaat. Ti nasayaat. Agkalma ka lang an. Tapno mapanunot mo anay bag no anya ti rumbang aramidag. Jose, kasanon no. Saan ka ngamin agpanunot iti negatibo? Agkararag ka. Day tati kasayatan nga aramidam ita. Nang runa taadayo ka pa'y ngarod kadakwada. Agpakada ka ni boss. Kaya't ko talaga ti makaawid. Adakan ka day ta. Nasayaat mo tapno makitam ti inam. Ken maamuam no anya talaga ti kasasaad na. Mabutbuti nga, Jose. Kasano na di akong maabutan pa itinag. Agtalag ka iti Diyos. Di na baybayan ni Nanang mo. Kaya't ko na talaga ti agawin iti kabita na panawan. Kaya't ko makita ti inagsakbaya maladaw ti amin. Patib karam ti pakinakam mo. Para iti inam. Sapay ko matamaispan ni Nanang. Sapay ko ma, Jose. Manipod na amwak ang masakit ti inak. Inaramid ko ti amin tapno makaipatuludak iti kwarta ang mabusbos para iti pan nakaagas na manang Emi. Ngam kaskas di ang nagbalin a critical ti kasasaad na. Aglalauken ti marikriknak iti daydi agundaway manang. Diyak nagawid adagos, gapu iti ayat ko ang makaipatulod iti pagpaagas ni Nanang. Uray kasano ti ayat ko nga agawid. Awan mat ngamin ti sabali anam namaan mi a pangalaan, no saan asyak matlaan. Nagrigat ti kasasaad ko iti daydi a kanito. Kukwaklatan ti nagsangsangit nga agururay ti update kanyak, maipapan iti sasaadan ti inak. Aging ga idi mariknak akasla awan namnaman, iso nga ingkadeng kon ti agawid, tapno maabutak pa'y ti inak, kat sa anak to nga agbabawi, iti nakana. Saan asungsungbatan ni tatang ti awag ko. No kaano mo't ang magagaranak ang mangipakamu kadakwada nga agawid ak. Santo-sanda asungsungbat. Sa anak nga agsardo nga. Hello, anak. Hello, tatang. Itay pingawawagan kayo. Ngam di kayo mo't sumungsungbat. Anya ka din ti mapaspasamak dita. Agawid ako ninton bigat, tatang. Ibagayo ka ni Nanang taurayan na ti sasangput ko. Anak ko, awanan. Pinanawan na tayo ni Nanang mo.
Anya? Saan? Saan na puno na tatatang? Inaramid na di amin nakapalanda. Saan na kinabailan pa ni nanang mo? Sana mabali na mabasamag na tatatang. Agawi dakon. Apaya din nagmalay noray ni nanang. Amo ka na sakit para ka na ito na pasamakan. Masapol nga klunin tayo. Gawanin ni nanang mo. Patpat ka na kaunay ni nanang. Diyak man na narakop ni nanang iti maudi agundaway. Awan man labolas tinaramid agtap na may salbar ko tibiyag na. Anak, hindi kang sa iti kasta. Takinapon ko na. Di ka lang naaramidan na para iti nam. Ambok no ka ng sinitirik nam ti sana makaawin. Tap no makaipatunod ka lang iti pagpaagas na. Katsa ita ti pagyamanin unay ti inam kan kanak ko. Di mo pinaybayan naging kay ti maudi nga agas na. Tatang, nanagawin akpay lang kumaidi. Nalabit na naabutak pa'y kumasibibiyag ni nanang. Maawatan na ka ni nanang mo, An. Inarapit mo ti amin para iti pamilya tayo. Ipatpating na kaunay-unay ni nanang mo. Tandaan dayta. Patpatgak matunay ni nanang tatang. Ipatpatag ko, nay. Bigatan ti flight mo, An. Makitam tumot lang ang ti inam. Anya pa'y ti Serbina makitak ni nanang. Na may samot tan abangkay. An? Kinapod na, Jose. Diyak ka mo no. Anya ti ruming bawarik na kita. Nula dingit. Wano pa nakakonsensyak. Tadyak nagawid adagos idi. Amo ka na sakit unay tinapasamak. Ngam, di mo madmadan ti marikriknam. Isangit mo na iso ti kasapulan. Tiyak maawatan ti marikriknak. Pudno ana sakit unay. Ngam kaslawan na pulos pigsak. Kasla kag tatapaw iti ulap. Talagang amin na nakaladlading iti maawanan iti ipatpatag iti biyagaan. Nang runakat saan mo ana ibaga iti inam. Dagiti rumbong ko mga ibagam kan kuana. Basol ko. Apay a pinanawak ti inak. Tiyak pulos na ibaga kan na iparik na no kasano ti kinapatag na kanyak. Di mo pabasulan ti bagim. Isuda ti kang runa na makagapo. No apay a pimana ko iti pagilyan tayo. Kat imay ka nakigasang gasat dito balasiw tao. Amo ka maawatan ti inam ti amin. Dagiti ado a sakripisyong para kadakwada. Diyak ka muna kasano asangwak day ti apan nubok. Amin tayo kat agdalan iti agdoduma apan nubok. Masapol nga aklunan ti kinapudno. Ikagumaam nga aklunan ti saam amarikriknam. Diyak ka muna kabalak. An, di mo pagbalinan arason ti saam amarikriknam tapno sumuko. Tapno maawanan kay tinamnama. Mga baruanan ka para iti pamilyam. Pudnong awanan ti inam. Ngam tandaan ang kumaasibibiyag pa'y ti amakan kabsat mo. At dadapay apang ibukbukam iti panawan kan pamatag mo. Sapay la kumata sumagapsap kan kadag iti ibagbagak. Kat may kan kay iti kirad alumaban. Agyaman na, Jose. Diyak amo noon yung tinapasama kanyak.
No awan ka amang lawlawag iti kapanunutak. Nanang, apay nga pinanawan na kami mo din. Apay adinak na uray. Di ka man na nakasaritay ti maudi akong daway. Nagsakit, nanang. Kaslawan nagmamaayan ti amin na panagrigrigat ko niya balasiw tao. Nagsakripisyo para kada kayo ang pamilya. Kaya't kayo nga ipaayan itinasayaan na panagbiag. Gamawan nagmamahaya namin narigat kan sakripisyo kay Madayo. Sana na matugpal na iti arapaap ko para kada kayo. Pagkawanan nanang. Di ka man lang naasikaso kadag hindi panawan na kasapulan na kunay. Diyak man lang na iparik natin na laon sa panagipatagkukan ka. Iba't patag ka unay-unay nanang. Unay. Anak, manipod na itabon day din anang mo. Di ka pa'y rimrimwar dito'y balay. Kanayon kalatan ang nakapupok dito'y kat di ka matagtagaray. Kasladyak pa'y lamaaklon nga awanan ni nanang tatang. Amin tayo kat nagladingit. Kan nakarik na itinakaro asakit. Itikalat nga ipupusay day di inam. Nga masapul nga aklunan tayon ti kinapudno. Saanan nga agsublipay ni nanang mo? Nagsakit nga min tatang. Kaslawan nagmamaayan ti panagtrabaho kanya balasiw tao. Di mo ibagaday ta anak ko. Ado tinaaramidam bayat ti kaadam iti sabali apagilyan. Kat day ti pagyamanan unay day dinanang mukan ka. Di na kami binaybayan. Di mo binaybayan ti inam aging kay ti maudi nga anges na. Kat binalon natin na laos apan ang ipatagnakan ka iti tanam anak ko. Kaslawan pigsak ang mga barwanan tatang. Anya ti rumbang nga aramidak. Maawatan kaan. Ngam di mo dadaulan dagiti arapaap mo gapo iti ipupusay ti inam.
Sigurado adi na magustuhan ti kasta mapaspasamak kan ka. Agbalin ka anatibkar. Mga barwanan ka para itibagim. Panawan matentap no aramidam dayta para itibagim an. Panunutem no anya ti pagsaya atam. Kidawom ti panarabay ti Diyos no kasta adi mo amo ti aramidam. Kandi mo amo no sa dino ti turungam. Ta iso ti mangigiyakan ka iti umno adalan at aluntunam. Di nakabaybayan ti Diyos, anak ko. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ayayaten mi unay ti panagkita ka, agyaman kami ta nakipaset ka, dumugem ta iti istorya ita nga aldaw. Zia, iha, kumusta ba ti panagadal mo iti kolehiyo? Okay mo't mama. Ado lang ti activities kan assignments. Kabaala. Sigurado ka nakafocus kay ti panagadal mo, iha. Diyak namin makitkita nga agad-adal ka kadagiti lessons mo diti balay. Awan pa iti makitkita nga assignments nga aramida. May mayat nga mino iti library ti pagaramida kadagiti assignments, papa. Mas makafocus ak na daki jay library. Kan tapnawanan ti aramidak diti balay. Adamot ngamin vacant period ko. Iso nga daki ti library ti kasta nga oras. Nasaya at matno kasta siya. Basta no da ka sa pulam, ibagam lang kada kami kan ni mama. Wan papa, agyaman nak. Laglagi pa, miha. Sana nalakati agpaadal. Iso di mo sayangan na itong oportunidad na naipaikan ka. Saan ka pumada kadagiti da duma dita? Agaputa na bak ng dan kat di dalbagan ano ti agadal. Pudno ti imbaga ni papam iha. Adun ti madamdamag tayo akas ta itapanawan. Saan aga po taadaan da iti nasaliwanwan a panagbiag, wano nabak nang da, kat di dan pagan ano ti agadal. Laglagipam ko mga amin a sakripisyo mi kan ni papam kat para kan ka. Wan mama, amok day ta. Iso kayat kong ipanakil daktumat nga anak yo. Proud kami kan ka, iha. Kaya't mo lang ti makasigurado nga da kay ti umno a direksyon. Wan papa, iso nga agad-adala ka na imbag, tapno sana masayang ti sakripisyo yo kan ni mama. Kan saan ka makibarbarkada, iha? Ang mga no baka tumpong ka iti saan anasaya at agagayem. Kat iguluda ka iti saan anasaya at nga aramid, wan no bisyo. Wan mama, amok ti priorities ko. Kat agyamanak iti panang palagipyo kanyak. Zia, itay pasap sa pulan ka. Anda ni Jiti daduma at tropa ta. Anyay, intayon ah. Ha? Mapantayon? Sa dino? Anya ka di man ang titripyo, Brent? Di kasi ti sigod, agkating classes tayo. Adam mo ka napinta sa pagtambayan. Anya? Ay, sana mabalin. Adapay klase kinton madamdama. Diyak kaya ti maungtan. Si Kamat, maminsan lang mat. Ita lang da ito eh. Saan mo ta ka na yun? O may kakit din. Agor-ura yung titropa ta. Ang mga nubirukan da kiji klasek. Siguradong agrol kolda. Dinabuking ako na sa anak kasimrek. Ay sus, mabit tayo lang. Relax. Kasano no maamwanda mamakin papa? Sigurado masermona naklakit di. Saan da amamuan? Oh my God, sakti makamukan ka. Sige man langan. Nga mabit tayo lang ha. Diyak kaya ti marabyan nga agawid.
Sumipngita nga mapangita ka lang nga si Mang Pazia. Kuha papa, ada nga min activity nga inta may isang instructor mi. Jak kahit nga aramidon diti balay. Iso nga inaramid ko ni J-School. Kadwak dagiti groupmates ko. Kasta ka di. No maminsan na agtext kung umawak ka, tapusan kami nagdandanag. Itay pangawawagan na ka ni mamam nga hindi ka kano sumungsumpat. Naka-silent kami ti phone ko, papa. Diyak kaya ta makaisturbo akiter aramidon mi. Iso nga in silent ko. Di mayroong tagawid itinaladaw nga oras. Amamati diyak kayat. Ayun gayam iha. Agbiyahe kami kan ni mamam intong bigat. At deliveran mi amay sa kliyente tayo. Sa dino ti papanan nyo, papa? Ito'y Manila. Nabilin ko matan ni Yaya Mafloring. Isupay lang ti makamukin ka bayat ti kawan mi. Okay, papa. Agawid ka dagos kalpasan ti klasem, ha? Narigat ti marabyan iti dalan ita apanawan. Wan, papa. Zia, ada nakita ti grupo nga ispat ang mabalintay pagtambayan. Mayat ijay, ken naragsak. Talaga? Sigurado kayo napinta si Jai? Wen ko naklaro din. Mayat na ginom ijay. Mayat ti ambience, makaparelax. Sige man nga, Rod. Makapastress di quiz tayo itay. Sapay jak naka-review, ta nagiinom tayo mat ngamit. Naimbaglaangan tasan anadlaw ni Papa nakainumak idinagawi da. Kasano ka tamumot ng tararamidam? Di damo, di mo pa kahit sumurot ka da kami. Ngamita, game ka na kanayon. Wan, amom no asino ti makadkadlaw kanyak. Ha? Ni Yaya Floring. Awan ti mailimad ko kankwana. Basit lagaraw ko. Amuna no anya ti ipasimudaag na. Sana bale, saan mo't nagipulong ni Yayam? Saan ka di? Ita, saan pa eh? Anya lati amok. Kanayon nak nga ro da bagbagaan. Amangan ka no anya ti maaramid kanyak ni Papa, no maamuan na nga amukon ti uminom iti arak. So nga rin nga ganad ka. Sapay no, maimasam ti uminom. Malipata mo ti oras. Siyempre, agin enjoyak nga rod. Sige nga rod. Basta, timbre ang daklatan no mapantayon. Manipod na sumok ko ti makibarkada, nasursurok matan ti aginom iti arak nga ng Emmy. Awanan ti dumak kadagiti daddo mga estudyante, asaanan ang nakafocus iti panagadalda. Ididamo ni Yaya Floring laeng ti makaamo iti aramidek, iso anaturedak, taamok asaan nga agidarom. Agingga iti impakaamo ti school mi kadagiti dadakkel ko, ti kanayon a panagkating klases ko. Manipod idi, binagbagaan na kon ti amak, a pagsardengan nak nga agadal, no ulitag pa'y ti inaramid ko. Nagtal na akmat iti sumagmamano abulan, iso akas taunay aragsak ni mama, tati amuda, kat talaga nagbalbali wakon. Ngem talaga napigsa ti awis ti barkada manang Emmy. Nagsubliak iti sigod nga aramid ko. Kat iti na minsan analadawak anagawid.
Narabyan ka manan ang naghawid. Apay nga agat arak ka. Anya manan da ito nga raramidam siya. Nagkapwam manan. Ang mga no di ka manan sumsumrak iti klasem. Saan mo takas na, Papa? Awan mo ti madingar aramidak. Di magas kami lang iti balay ti kaadalak. Sana na mabalinda ito nga raramidam siya. Inulit mo ti jak kayat. Kunak man agad adal ka na saya. Papa, agad adal ka na imbag. Italaang mo't na ito'y. Saan to na maulit? Nakakitaam iti balasang analaing nga ginom iti arak. Saan ka kadi amabain iti kastangar aramidem? Kaslaawan anyaman naken ka ti amin arigat mikan ni Papam. Manipot ita. Saan ka na samrag iti pagatalan? Anya? Kailan ti kwarta, kasta matantirigat mi kan ni Mamam. Ay, saan mo ta, Papa? Kayat ko pa iti agadal. Kayat ko ti makaturpos. Saan? Agsardang kan. Isumatla ka na yun nga agabsent o nakating klases ka. Ituloy mo lang ang ti agadal entun talaga nagbalbaliw kan kat idjamon ti pan nakibarbarkatam. Mababaian ka man nakibarkada, di na kami pa ikal ni ti pakay-papainan me. Papa! Denggam ngamin ti ibagbaga ni Papam, iha. Sabalin ti taltalunton ng adalan, naigumon kan iti barkada kan bisyo. Mama, saan ang mabalin da ito'y? Saan ang mabalin ng agsabdang at ng agadal? Anya ti saan ang mabalin? Kaya't mila nga maornos ti biyag mo siya. Isano niya ti desisyon ko, isungar ti matungpal. Manipod inton bigat, di kan sumrag, iti pagkatalan. Kondrado, apay mo takal na at pinagsardeng mo nga agadal ti anak ta. Saan ka di amabalin a kinasarita ta kumapay iti nasayaat? Benita, namin ano na kinasarita tayo tinasayaat ni siya. Ngaman niya tinapasamag. Sinublian na matlang ti madi nga aramid na. Ngam amang ano ka ba ilang tapay nga ilintag ni siya? Amang ano nakarkaro ngamin nga agrebelde iti naramid mo. Diyak kaya ngagwalda sa iti kwarta kan Palawan. Nasaysaya ta maliksonitan ta nasapapay. Nadagsan samot unay ti panusam. Apay no tarabayan talaangan ti anak ta. Tarabayan ta, ngamjakon pa eluyos kadagiti karina at di namat matungtungpal. Nabambanog akon, Benita. Maawatan ka, Kondrado. Ngam ikanta kumapay iti may sa agundaway. Anak ta ni Zia. Wen, anak ta. Ngam kasano ang matulungan ta. No kanayon na mapanuy-nuyan iti kayat na. Isa masapol ang madisiplina agin gana sa papay. Sige, sikati matungpal. Nuday ta ti amom ang makapasaya at iti anak ta. Ngam masapol akasarita tamet. Tapno marik na nga ipatpatag taunay. Iso akayat ta mailintag ti madi nga aramid na. Wen, Benita, amom mata na patagunay kanyak ti kakaisuna nga anak ta. Isungar aramidak daytoy tapno awan to di pagbabawian ta iti udi na. Naimbag ta nakita kasi ya. So magmamanon nga aldaw nga absent kay ti klase tayo. Anya tinapasamak? Ada problema, Brent.
Saanan akayat ni Papa nga ituloy ko pa iti panagadal ko. Ha? Apay, anya ngamin tinapasamak. Natiliwandak nga nagawid ang nakainom. Iso day chay. Agsarda nga kanulaangan, no jak maidyan ti barkada ken inom. Grabe damit. Apay, di da maawatan. Nga iso akas tatar aramidam. Tapno maikat ti stress mo di pagadalan. Imbagak daytan, ngam di da kaya ti dumngag. Kaslawan na aramid ko ang nasayaat. Katanya nga ti plano mitan. Sana mabalin na kastalatan nagnanayon. Ay, diya ka mo, Brent. Mariribu ka na. Kasla kayat kong tagtalaw di balay mi. Anya? Agtalaw ka? Ay, saan na siya? Narikat ni tangaramidam. Nasaysayat siguro no padasam makasarita man ang dagiti dadakkel mo. Barang maawatan dakan. Saan dan amamati kanyak, Brent? Uray anya ti ibagak saan da kon apat yan apulos. Ay, oo na yan. Siya, pasensya ka na. Amo ka may saak mo ta makagapo. No apa nagbalin ka akasta. Saan pa naladaw ti amin? Ipakidam ka dagiti dadakkel mo kabalam tagbalbalew. Saan kakit nga agaramid iti sa bali manin aparikot? Ta saan aday ta ti solusyon iti pagparparikotam itagdama? Zia, iha. Mabalin ka di agsarita ta. Maipapanmanan iti anya, Mama. Kaslawan na aramid kun anasayaat. Ay, saan ba takas ta, iha? Kaya't milaang ka ni Papam nga agbalbaliw kan. Saan mi akayat nga awan pagmamaayan tibiyag mo? Anya ayatar aramidak, Mama. Sa anak mo tadakas sa tao. Diyak mo't inggagaraan na baybayak ti panagadal ko. Amok day ta. Nga makit-kita mo't no kasano amarigrigatan ni Papam iti kastangar aramidam. Uray siyak, Mama. Marigrigatan akmet. Ngam saan nyo ang makit-kita dayta? Maawatan da ka, iha. Iso nga rod akayat da katulungan. Ngam kasano amaaramid mi dayta, no di na kami mo't ipangpangag. Makauman, kanayon nga ulit-ulitan nyo di bagbagayo. Kanayon latan asyak ti dakas. Uray anya ti aramidak awan apulos pa nagtalakyo kanya. Dapat nagkakada kami ka ni Papam. Iso kanayon da ka apatigmaanan. Panagriknak ngamin, katkasla sa bali ak atao kada kayo. Di yung makitkita no kasano ak amarigrigatan iti aramidan nyo. No marigrigatan kagayam, apay adi mo ibaga kada kami. Ada kabilaan dito'y ka ni Papam. Apay nga rod nga amin nagaraw ko kat dilawan nyo. Saan ka di amabalin abaybay ang daklaangan? Saan amabalin? Diyak itulok ang madadaal ti masakbayam. Aramidan mi ti amin, tapno mailintag da ka. Baybay andak naminan! Amok mo ter aramidak! Sapay kumata maamiris munto a para mutlaang iti pagimbagam, dayto nga aramidan mi kan ni Papam. Amaditi inaramid ko kadagidi agundaway manang Emmy, nang runa ti panang sungba-sungbat ko kanyi Mama. Amok nga aramidan dalaang dayjay para iti pagimbagak, ngam sabali ti panunot ko idi. Ti amok kat awan patag ko kadakwada, tadida maawatan ti aramidak. Takas nga ruden iti nakunak, di makelak ngamin ana ipaay amin akayat ko. Iso ani namnamak ang maawatan dati mading aramid ko. Ngam nagbidutak gayam manang. Masansan idin ang masungbatak ni Mama asaan nga ammo ni Papa. Agingga iti na minsan.
Benita, anya dyan ko? Sinong basumbatan na kanisiya? Tiawanan bain nga anak. Bay amon, ubing pa'y ti anak ta. Isoasan na pa'y amalapdan ti bagin, ano kas jay makaungatunay. Saan, Benita? Masapol ang maliksyon. Sana mabalin na sumbatan na itibalikog dagiti naganak na. Siya! Umay ka man ditoy. Apay ka di, Papa? Nangagkuti pa ng sumba-sumbat mo iti inam. Saan mat nga iti kasta, Papa? Inlawlawag ko lang ti side ko. Awan ti karba nga mamang bastos kan ni mamama. Papa, saan ko abinastos ni Mama? Agpalpalawagak laeng. Sana pa nagpalawag, tiyawag iti kasday nga inaramid mo, no di kat panang bastos. Ay, Nita, agsubli ka dito siya, kasarsarita ka pailaan, siya. Gusto daytan, bay amon ti anak ta. Kasaritak tulaan. Saan, Benita? Masapol ang maamuan na asana na saya at inaramid na. Diyak ipalubo sa bastusan na kangainan. Hawan na pulos ti karbangan na. Tuston, pangaasim, anak ta ni Zia. Uwan, anak ta. Iso akasapulan na maamuan na ti husto kan saan anasaya at nga aramid. Iso abay-bay anak, Benita. Kasla nagunag ti pampanunutom siya. Ano tinapasamak? di ka nagdamag pa'y Brent. Naggulo ti panunot ko. Anya ngamin tinapasamak. Itaman pa akasta ti jar mo. Tilangam. Saan ka achil? Kasano? Sinermonan nakmanan itay ni Papa. Anya ngamin tinaramid mo. Nasungbatak ni Mama. Diyak amo nang nagayam ni Papa. Nakaungat manan. Naslawanan ti naramid ko na sayaat. Siya, kasano saan na makaungat ni Papam? Kat sinong bata mo't gayam ni Mamam? Kasano matulungan da ka? No, di mo mo't iday pang pangag. Amok day ta. Ngam nakarumot ti aramid da. Naingat dala unay. Di daklatan baybayan. Okay, gets ko day ta. Panunutom kumamot ti sakripisyo da para kan ka. Amok day ta. Ngam makaparurod ngamin numaminsan. Saan da maawatan ti kayat ko? Siya, agpakumbaba ka mo't namin. Dumag kakatakwada mo't Maawatan to mo't lang amin na sakripisyo da intundumtong tal daw. Apay ngay si ka. Saan ayang agkadwata ka na yun ura iti kalukwan? Siya, amom. Makamamirisak mo't tangat. Masapol nagbalbaliw tayo. Tapno makaturpos tayo. Kat matunoy tayo da gitara pap tayo. Sana mabalin na kastulat na nagnanayaw. Kabailam ka di agbalbaliw? No para iti pamilyak, apay kit dinasaan. No di tayo pala agbalbaliw, awan ton ti sublian tayo. Nagdagsan mo tunday tangay bagam. Amo? Adda puntong. Isang oras nagbalbaliw tan siya. Aging gaasaan pa'y anala daw ti amin. Mama, mabalin kayo kadi ang makasarita. Apay, ada problema am? Kaya't ko kumatagkid daw iti pamakawan, Mama. Para iti anya? Para kadagitin aramid ko. Timasansan apa nang sungbat ko kada kayo. Saan kayo nga impang pangag? Ken, binastos kayo. Awan terumba nga ikidawam iti pamakawan siya. Maawatak ti amin. Diyak kayatan ang makitkita kayong agsangsangit gapu kanyak. Ipatpat
mailintag da kaunay anak ko. Kaya't may mailintag mo dagiti nagbidutam. Nakaamiris akon, mama. Iso kayat kun ti agbalbaliw. Kayat ko nga urnosan ti biyag ko. Tapno saan kayon amarigatan. Agi amanak iha, tana kapag panunot kan. Agbalbaliw akon, mama. Para kada kayo kan ni papa. Mamati akan ka iha. Ipatpatag ka unay-unay. Inalukoy nak ni mamam. Iswa kaya't kakasarita ita siya. Napagnumuan mi. Ngay payanda ka iti may sapay agundaway. Agyaman nak papa. Ikari ka dyan sayangan da iti agundaway. Kaya't mi ka ni mamam ang makaturpos ka iti koleyo. Nga masapul atong palem ti karim kada kami. Uwan papa. Ikarik. Sigurado ka maiturpos ko ti kursok. Laglagi pa, Mesiya. Maudin da ito'y. Iti ka nito sayangampay. Awan tunti pa ay mi asabali agundaway. Maawatak, papa. Agbalbaliw akon. Agyaman ak taimpayandak pa iti may sa agundaway. Agenroll ka intun bigat. Katituloy mo matlaang ti panagkatal mo. Agyamanak, papa. Ikarik, saan kayo apaayan ka ni mama? Mga barwanan ka. Mangrugi ka manan. At da kami lang dito'y ka ni mamam anakasagana amang tarabay kan ka. Patpatgan kayo unay, papa. Kasta kami mat ka ni mamam iha. Ipatpatag na ka unay. Isama ni pod ita. Agtitinulong tayo asang kapamilya amang gunod kadag iti arapaap mo.